Tumare duj murš kathake vazden pe te servin le Devles, aj te pharaven i phuv, te žan te gren i vorba le Devleski. Aj tumen duj, tumen ame čhane te aven. Aj te rudžin anda lende. D'accordo san? Žan pasa tumare murš kathake bešen kotse. Jani, žan agjaar. Šaj phenas amen. Kade sa o phenel amaro phral o Roma, phenel pes prophetic. Si kadi profetie. Pe varekasko trajo sikavel ko Del, aj vi te na žanes les, phenes leske prophetic, buči kadi buči. Profetie. Okej. Sa i buči ka avel, dav la ka amaro phral, ke vo si ro ando Njamco, kathar jekh anda le Älteste, dav la les ando vas, respektiv les, žanav kadale phrales, a o Del kerda but buči pa leste, aj dav leste akana te kerel i bani amen sa i buči. Amen. Amen. Haleluja. Amen. Čačes, maj šukar buči naj, sar kana varekon phol pe te servil le Devles. Kata džala si ke naj katar le manuš, či halon le manuš. Ke kavere manušes te šaj servil, peri o Del halol. Amen, aleluja. Peske servitoron. Ke te si ke halol ek manuš manušes, pačan ma či na či kerdžol kola džela. Perel tele, ke manušicko si. Peri kana akharel o Del eke manušes, kana halol o Del peske servitoros, kola džela vi inkerdžol. Amen, haleluja. Ando Apostelge 16 ramol amenge, ke kana le servitora, le junga le Kristoske maj pučonas, aj maj pučonas, aj maj pučonas maj but, avila e vorba: trobul ame inke manuš kaj žutil ame ande buči le Devleski. Aj trobul te halos, šaj džinavas kado, trobul te halos manušen kaj si te žutin ame ande buči le Devleski. Aj kada thodine pe le apostoluri, le 12, aj nine te halon šove ženen. Peri save šove žene thode pe von te halon? Ta save žene phende te halos kaj si pherdo anda Svinto Duho. Amen. Ta save žene te halos kaj si lengo ruf, kaj si lengi hira avral laši. Kaj si. Kaj naj vorbi pa lende, kaj naj divano pa lende, kaj le pherdo anda Svinto Duho. Aleluja. Kaj čačes keren pe kümmern anda i buči le Devleski, kaj zaleži lenge pe buči le Devleski. Amen. Ka save šoven trobul te halos. Aj halosarde šove ženen. Andi koda vremea čačimasa, musaj te phenas, nas kandidaturi. Kandidaturi ame adžes le Rom thas aj lašaras. Andi koda vremea sas diakonuri. Sas. Aj čačes, ame kerdam le Rom, maškar amende le Rom, le manuš kerdam, ke ek diakono trobul te phirel diakono, sode phirela, kodo si maj hansi ek berš, kada? Aj pala kodo o pastoro, lesko pastoro kerel entscheiden, aresel vo angle kandidato akana pala ek berš, vaj inke maj thol leske ek berš, vaj do 5 berš, vaj sode vo alarela. E džela si, phralale aj phejale, kača. Ek manuš kaj thol pe te servil le Devles, trobul te avel čačo. Trobul te avel čačo, čačimasa na feri ke kadale vuštenta čačo, ek manuš kaj servil, kaj thol pe te servil le Devles, trobul čačes te avel halome katar o Del. Aj kana lo halome, aj akhardo katar o Del, kodo manuš vi si te aresel angle servitori, pastori, prediga, evangelisto, te šaj žal pe lumea haj te phenel le manušenge pa Del, sostar te šaj pherdžol e familija le Devleski maj bari ke t'avel. Amen. Musaj te phenav. Ande anova te trobul te phenas, so ma ladjon. Ek manush kai thol pe te servil le Devles, nashti avel ande leste holi. Nashti avel ande leste vuritsala. Nashti avel ande leste ek djela kai lo e Bibliaska avel streitsüchtig. Jähzornig. Sar? Jähzornig. Jo. Nashti rodel peske vo chingara le kukolesa, le kukolesa kaveresa. Nashti avel. Trobul, mishto i, trobul te kamel savoren, kana puchle kata Kristo savo geboto si o mai baro, o Kristo phenda: Janes, te kames che Devles anda entrego cho ilo, anda entrego chi zor, anda entrego chi puchara. Ale o duito si leske gleich, le pervoneske, te kames le kaveres sar kai kames tut. Amen, aleluya. Vorta phendan. Ek manush kai thol pe te servil le Devles, na feri avral trobul te dbail. Janes so si kodia vorba dbail? Na feri avral trobul te dikhel, te avel lesko luv lasho. Peste, ande pesko kher. Kothe kai vo beshel, vo, leski juvli, leske shavore. Amen. Aleluya. Trobul te aven chaches in Zucht, inkerde. Amen. Trobul leski juvli te avel kada sar kai mangel o Del. Kasave manusheski kai thol pe te servil le Devles. Trobul peske glaten, peske shavoren te inkrel le ando rudjimos ai ando pachamos. Trobul te inkrel le. Trobul vi lengo ruf avral, leska familiako te avel pale kada lasho, sar vo kai dikhel pesko ruf te avel pale lasho. Amen. Amen. Sa so thol o Del, inkerdjum. So si katal manush, data phenel tele, data mai kada, var kada. Feri sa so si katal o Del, sa inkerdjum. Me gindiv akana, shai thas ame hai rudjis katale duje jenenge, amen. Kadala phral kamen akana. Inke kamav ek vorba te phenav. O pastoro kadala khangerako dikhlas o trayo kadale jenengo, vo lo verantwortlich pala kadala jene, kai akanas te rudjis lenge, vo las o Verantwortung pala lende, na feri akana, feri vi ji mai angle, kana avela te aresen kadala phral servitora. Amen. Aleluya. Aleluya. Okej, vi tume savore, bushtas angla o Del opre, bushten savore. Aleluya. Ai andzaren svinto vas karing kadala jene akana. Aleluya. Nebuloesa, kashte o Svinto Duho te phuravel entrego lengo trayo. Ai lengo sicharitori te avel o Svinto Duho. Te sikavel lenge angle o trayo lengo.